Айтсаңыздар, ошондо деген 1 миллион штрафтар боюнча тактап коесуздарбы? Эми баягы эместерге да көтөрдүм белем, өткөн окууда комитетте карап атканда, бияк палатада карап атканда, Кыргызстанда иштеген ошо жеке ишкерлер, базарларда иштеген ишкерлер кайрылышып, 10 миңдей кол топтоп, унчукпай коеюн десем, булам сиз эмне коркуп атасызбы суроо бергенден дегендиктен, ушул маселени көтөрүп берем дегем да. Тактап бересиздерби? Эльвира Жоловиковна, сөз ишкерлерге тиешеси жок. Сөз түздөн түз базар администрациясына. Ал негизи казыркы күчүндө болуп турган салык кодексинде, эгерде салык органдарында регистрациясы жок ишмердүүлүктү жүргүзө турган болсо, анда ошол ишкер менен кошо администрация чогуу бир жоопкерчилик тартат. Бул азыр биз киргизип аткан өзгөртүү бул акциз жагынан. Эгерде акциз жана жасалма акциздер менен соода жүгүртүүлү эмен жүргүзүлсө, анда ошондо солидардуу администрациянын жетекчилиги да жоопкерчилик тартат. Жалпак тил менен айтканда, ошол базарларда жөнөкөй жарандар эмнени сатпаш керек деген маселе болуп атат да. Ошол администрация эмнени көзөмөлгө алыш керек? Жок, Эльвира Жоловиковна, речь не об этом. Акциз дегенде что, какие напитки не должны продавать? Что там не должно продаваться? Они не должны продавать с поддельными акцизными марками. Мы этот вопрос обсуждали, да, мы этот вопрос обсуждали на общественных слушаниях. В принципе, я тоже согласен, и мы согласились эту норму исключить, ответственность администрации рынка, потому что проверить подлинность акцизной марки, я думаю, что ни сил, ни средств у администрации нет. Поэтому это прямая обязанность налоговых органов. В этой части мы, в принципе, согласились в рамках общественного слушания. За что оставили? Осталась та норма, в нее не вносилось изменения в части ведения предпринимательской деятельности без налоговой регистрации. Тогда солидарная ответственность вместе с администрацией будет у предпринимателей. А вот за что там в кадастре должны регистрировать контейнера, налог на недвижимость? Эльдер Гайруллович атал эмне маселеле? Контейнера должны регистрироваться как недвижимость. Эл арасында сөз болуп атат. Ошону тактап койгулачы. Эльвира Жоловиковна, позвольте, вот Умтулов Нурлан сейчас ответит. Давайте. Ребят, микрофон жакыныраак аласызбы? Уруксат болсо, мен айтып кетейин. Бұл долбордо жанагы мүлк салык боюнча жаңы нормалар киргизилип атат. Жанагы базарлардагы контейнер боюнча ар бир жеке ишкер жанагы салыгын санап информационный расчет тапшырылбайт да. Ал деген бир централизованно эле через администрацию ошондой маалымат берип, ал ошо маалыматтын аркылуу начисление болот да. Канча болот ошондо? Ар бир салык жана ошол эле салык өлчөмү ошондой эле жанагы контейнерлерге. Штраф боюнчабы? Штраф боюнча жанагы ошондой маалыматты администрация бербесе, жана мөөнөтү келгенде, анда ошо 100 миңге чейин. Ошондо деген базарлардын ичинде канча контейнер бар деген маалыматты жашырсабы, же кадастрга ошол контейнерлерди как единица недвижимости регистрация кылбаса үчүн штрафпы? Биякта кадастрга регистрация болбойт, бул деген жанагы контейнерлер жөнүндө айтылып атпайбы? Ал деген ооба, санын анан ошо жанагы аянтын берсе, ошо жанагы салыгы чыгат да. Аны ар бир жеке ишкер тапшырып жүрбөй аны. Ошондой эле бир эле администрация аркылуу бизге маалымат түшүп, биз ошону менен начисление кылып коебуз да. Бирок бүгүнкү күнгө чейин силер өздөрүңөр санап чыккан жок белеңер? Бар да маалыматтар, канча ар бир базарда канча контейнер бар, же дагы эле алданып келатасыңарбы? Жок, ал деген толук маалымат болбой атпайбы? Анткени деген тиги жанагы 2 этажный контейнерлер бар, ар кандай жана дислокация жок болуп түшпөй калган контейнерлер бар да. Ошондуктан ар бирөөсүн мындай жөнөтөйкү болот да, ар бирөөсү тапшырып жүрбөй, ал уже централизованно эмет начисление болуп турат да. То есть ал жактан жетекчилик ошо ээлери маалымат жашырса, так маалымат бербесе, ошондо штраф. Ошондо 100 миң сом штраф көрүнөт. Анда деген эгер кошумча киоск, бир 10 киоскка чейин кошулуп калса, анда 1 миллион штраф төлөп калабы? Жок, 1 миллион эмес. Вот с предыдущей вашей проверки бумаги, данные если разнится будут. 100 миң сом штраф болот. 100 миң сом кошуп атасыздар. Так, анда ошо 1 миллионду алдыңар анда же калтырдыңарбы?
Ал 1 миллион деген ал жана аксыз боюнча, аксыздын маркалар боюнча жасалма эме болсо ошону Жо, сиз жаңы айтпадыңызбы? Джок, это, Эльвира Джалыковна, это действующая редакция, в нее изменений мы не делали. Это новая норма по акцизу. По акцизу мы убираем. Миллион Миллион сомов по штраф. акцизу убираем. За что оставляете, ребят, поясните, Оставляем за пожалуйста. то, что ведет незаконную предпринимательскую деятельность Кто? на рынке. Кто? Предприниматель. Если он без налоговой регистрации ведет деятельность на территории рынка, то он несет ответственность. И солидарную ответственность в миллион И в несет с ним. торговых центрах имеется И в в виду торговых тоже, центрах да? тоже, да. А ваши ребята там, которые ходят, об этом всем знают, вы их как-то наказывать за это будете? Поэтому мы и внесли эту Нет, солидарную ну миллион ответственность. сомов, если вы владельцев наказываете, почему наши чиновники не несут ответственности? Поэтому Почему мы и это- говорим, чтобы упрощенную систему администрирования было. Это была норма, мы ее согласовывали также вот с администрациями, что они готовы сами проадминистрировать. То есть не нужно ходить налоговикам, устанавливать там, делать переписи, делать какие-то камеральные проверки для них. Мы готовы сами говорит, сделать. И это была норма сделана в 2022 году еще. Хорошо, Данияр Эрмекович, эми мындай болуп атат да, ой, кечиресиздер, Данияр мырза. Мындай болуп атат да, кечээ бүгүн сизге чейин Камчы Кыдыршаевич биякта келип доклад кылып атат да. Налоговиктер ЭТТН боюнча өздөрү чоң схема менен аралашып, мамлекетке 3 миллиард ущерб кылып атат да. Элдерден акча алып атасыңар, бирок өздөрүңөр араңарда коррупцияны жое албай атасыңар да. Анан мындай да, мен ушул жетекчиликке, премьер-министрибизге кайрылат элем да. Если вы у себя порядок не можете навести, вы почему не удивляетесь, что люди вам не доверяют? И они против всех этих санкций, штрафов, только по одной причине. Потому что все знают, что вы коррумпированы. Налоговая здесь вице-премьер-министр сказал 3 миллиарда. Анан башка жерде мен грубыраак айтмакмын да, анан кайсы бетиң менен бул мыйзам менен келип атасың деп айтмакмын да. Мен кичине улураак эркек болсоң ошентип айтмакмын да. 3 миллиарда – это огромные суммы. Это как минимум должен уйти в отставку премьер-министр, как минимум должен сидеть глава налоговой службы, и как максимум вы не должны были сегодня этот законопроект приносить, связанный с ЭТТН. За что? Вам не стыдно всем? Я вообще Нет, не предлагаю стыдно, Эльвира отложить, Джалыковна. Я объясню, почему. отложить, уважаемые коллеги, да. Аева изучу, эльде дүрбүлөң болот атат, 3 Эльвира Джалыковна, я объясню, почему. Благодаря вот той системе, которая внедрена, это все вот сейчас выявляется. Я не могу отвечать за всех нечистоплотных чиновников. Мы должны идти системно. Вот мы сейчас вот решаем системные вопросы. Вот именно внедрение ТТН и СФ, это учетная часть, да? Это вот как в бухгалтерской отчетности. Когда баланс не будет сходиться, тогда будут выявляться вот такие схемы. И тогда будут наказывать тех, кто не чист на руку. Но до этого доказать, вот именно сидеть это занимало часами, это занимали месяца, да, чтобы доказать. Сейчас достаточно часа одного по той или иной позиции, сколько зашло, вышло, сколько выбито контрольно-кассовой машины, это можно за час сделать. Поэтому мы идем к этому, наоборот, чтобы совершенствовать систему, очищаться от этого, чтобы человеческого фактора было минимум. Вот я и до этого на первом чтении в комитете говорил и на общественных слушаниях, что для налоговой, для ее автоматизации выделено больше всего средств, чем в целом для страны на ее цифровизацию. Поэтому этот вопрос мы должны сделать очень быстро. Вот когда мы это сделаем все, и когда у нас и предприниматели будут добросовестные, и будет система правильно работать, тогда и чиновники не будут уже подходить к этому. То есть от чиновника это не будет зависеть принятие какого-либо решения, отменить или нет. Почему вот сейчас эти вот разбирательства идут? Потому что это не зависит от чиновника. В системе отразилось проход этих финансовых ресурсов, этих товаров. Все, их назад не открутишь уже. Поэтому мы, если не будем этого системно делать, тогда вот мы будем оставаться там же вот в коррумпированной системе, которая есть. Мы не можем этого себе позволить сегодня. Поэтому мы идем вперед в ногу со временем. Мы идем в век цифровизации. А вы знаете, с машиной не договоришься ни о чем. Да, кому-то не нравится это. Кто-то не хочет обеления нашей экономики. Но я не виноват в этом. Мы делаем то, чтобы двигаться вперед. Системно. Поэтому вот и принимаем. Поэтому мне не стыдно приходить с вами, вот, разговаривать об этом, потому что мы хотим сделать нашу систему совершеннее. Да, мы где-то, может быть, не успеваем, но мы не должны останавливаться на месте. Мы должны идти вперед. Я вот думаю, что на протяжении вот
сколько мы уже, 3 налоговых кодекса в рамках оцифровки, да, вот именно фискализации идем. Я думаю, что ни один из этих моментов он назад страну не оттянул. Есть Рахмат. определенные трудности, но я думаю, что мы с вами совместно их решаем. Низам